Nĩ ĩkanisanĩ ya Champions of Christ ĩla yĩ Makandara, Athi River, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nthĩnĩ wa ũmbano wa mboya ũla ũkwĩthĩwa ĩkw'a ĩlungu ya mĩthenya mũonza. Crusade ĩsu na ĩla ĩtongoew'e nĩ Bishop Nicholas Muli yĩna kĩeleelo kya kũvoyea ũmwe, ngwatanĩo na mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Mũkutano wĩĩtwa Prayer Gospel Crusade and Revivals. Na mũkutano nũndũ wa kũtavany'a ũvoo mũseo, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩla mũsyĩ Yesũ nĩwalika. Nũndũ Yesũ amina ũlika nthĩnĩ wa mũndũ, nĩwĩthĩawa na mũuo. Aineena na kyeni kya mũvoo, Bwana Bishop Muli nĩwavikĩie kũkwata mbau ngwatanĩo ĩla ĩthĩĩtwe vo katĩkatĩ wa President Uhuru Kenyatta na ndongoi ya ngwatanĩo ya kĩũteti ya NASA, Bwana Raila Odinga. Na nĩenda kwasya ngethi ĩno ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na former Prime Minister nĩ product ya mboya sitũ ila twĩthĩĩtwe tũivoya ta ĩkanisa vaa nthĩ ya Kenya. Na ngethi o isu nĩasya ĩla manakethanisye, kĩla Mũkenya nũneewie mũuo nũndũ wa kwĩthĩwa ngethi isu iinaĩ sya kawaida, nĩ product ya mboya ya ĩkanisa. Na nĩenda kũneena ndeto ĩno, endeeai na kweteela, Ngai nũkwĩka maũndũ manene mũno ma kũete mũuo. Bwana Sakalala nĩ ũmwe katĩ wa atavany'a ala mekwĩthĩwa maikwatĩanĩa nake Bwana Bishop Muli kuma nthĩ ya Uganda. In Matthew chapter number 28, Jesus commands us, "Go ye to the nations of the world and preach the gospel." And secondly, Bishop Muli and Mama, they have been long time friends that we have been working together building the kingdom of God. So, by their invitation, I honored them to come to be a blessing to the people of God of this land, and particularly in Machakos and environment. Kyeninĩ kya mũvoo nĩ ripoti ya kuma kanisanĩ wa Champions of Christ, ũla wĩ Athi River, kaũntĩnĩ ya Masakũ, makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua.